بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Dan tersebut dale Tuhfah. Dan ado tersebut di dale Tuhfah. Yo kato gini, dale kitab Tuhfah lah. Yo kato sunat memakai serbe bagi kerano semaye. Nok semaye sunat kito pakai kain serbe. Nah, so, nah, mano tu? Mano-mano semaye tok kiro. Kalu kito tengok semaye sunat ko, semaye fardu ko, mako panggil sunat memakaikan akan kain serbe. Kalu kito tengok Tok Gu, Tok So, Tok Gu Dalo, pah tu ore panggil Tok Babo, Tok Babo. Ado panggil Tok Babo, Tok Gu. Nah, mako ore panggil dio pakai kain serbe. Tok tingga pakai kain serbe. Deh. Pah tu pakai kain serbe pun, yo keno kito seng lah. Kato dak ma, kito beli tu molek, ha, gitu. Barulah kito tu beli wi jadi molek lah, kiro gitu. Beli wi jadi molek. Nah, ha, tu ore panggil, kalu dalo yo lah tu. Kito suluh cuming, sehinggo kito tengok tu, jangok doh, tak apo. Nah, ha, yo kiro gitu. Pah tu kerano nok semaye, dan bagi kerano kosak berelok-elok. Ha, kerano nok jangok lah panggil. Mano kito tak ado nok semaye, tapi kito pakai kain serbe tu kerano berjangok. Tapi hok kito tengok pakai kain serbe sungguh deh. Puok sik. Puok sik ni pakai kain serbe sungguh, yo nok pecak tu leh. Yo di sini yo ni wajib ko keno tok tahu lah. Dio halus sapa besa yo, yo pakai kain serbe. Neh, ha, tu demo tu tu. Ha, berserbe sungguh tu. Tapi besi dio lah. Nah, yo tu ore pakai kain serbe sungguh. Ore Sikh. Apo dah? Satunyo bagi kerano semaye, dan yang keduo bagi kerano kosak melok-elokkan, kosak menjangok lah. Ha, wi jadi beraso kato jangok ni. Ore tok jangok tak ado apo jadi. Alah, nah. Mok pake kato. Mok pake yo lagu. Wak lagu yo kato. Demo ni. Ha, tu pake palicing ni. Mano tu? Yo tengok, oh, yo tu. Dio belagu ni apo dio? Ha, yo keno membawa ado hati dio ni panggil pilu lah. Hati dio, membawa hati dio ni ore panggil jatuh hati lah tengok tu pakai bala licing, pakai kain serbe. Oi. Jange tengok ore tok keno tu. Nah, kito pakai kain serbe, kito pakai ni. Samo sapo nok ita kito. Hok tu si ita tu. Nah, molek doh. Mano yo tok supo ngan kito. Kade-kade mok pake, tengok tu pake denge, oh, jangok. Ha, deh. Jadi panggil hok strik ngan kito, hok pising ngan kito. Hok pising ni, yo, kito tengok ni. Kito demo pakai bala ni, kito jangok. Napok dok? Jange be pakai be tu tok jangok. Keno pakai pising lain, hok tu payoh. Hok tu jange di atas di ita mulo kito. Yo ado pising tu tu. Kito tak ado, di mano kito tengok. Tapi kito ado ambik doh. Ha, lagu dio tu. Lagu mok pake. Tentang yo bersyair tentang tok pake. Tu dio. Kalu hok luar jin kito tok keno pising ni. Sampai di mulo lagi doh. Sampai di mulo kito tok keno bedo. Mano tu kito pakai bek ni. Hok ni panggil sunnah, sunnah kito belajar. Mano ore nok duk ngan kito, yo keno terimo kito buleh. Yang terimo kito tak buleh. Kito kade-kade pelik sungguh tak pakai. Neh. Mano tu, gi cari ore nok terimo tak buleh pise kito. Ha, dah. Pah kito terimo pise demo buleh. Ha, dah. Pising tak tahu lah jadi kok mano. Nah, jadi duk kene kepado ore yang tak terimo pising kito. Neh, pah tu kito terimo pising demo. Ha, tu dio. Sudoh lalu lah. Mulo cabuk piyoh, cabuk kain subek, cabuk baju tok, cabuk bih ko sejik. Neh, kito ambik ore hok buleh terimo kito. Mano kosak berelok, kerano berapo hadih. Kosak berjangok buleh, kain subek kito baka. Ha, dah. Kerano beberapo hadih yang amat banyok padonyo. Yo, pakaie ni, pakaie ni. Pakai kain subek, buke kato mentiru ore lain. Perak. Kade-kade yo demo kato kade. Tak leh pakai kito ore awe ni. Yo mentiru ore lain hare, ha, kok tu pado. Yo buleh pakai. Sunat kito pakai kain subek, tapi patut pade ngan kito. Gitu. Jadi patut pade. Kalu hok jadi hok tok leh nyo balah ni. Kito ni ore biaso, tapi kito pakai hok demo tu. Kerano nok wi demo tengok kato, nok wi demo tengok kato kito ni ore alim. Ado bang pasik di kosak ni. Kosak tu tak berjuruh, kosak tak molek yo bang. Adapun masalah pakai kain subek ni, ore panggil sunat sapo-sapo pun. Gitu. Tapi patut pade. Wi pade-pade gitu. Panggil wi เหมาะสม keno dengan กาลเทศะ. Ha, nah. Pah tu berapo lagi? Yang amat banyok. Kerano sebab apo dikatokan sunat makai subek ni? Kerano semaye pun sunat pakai kain subek. Kerano nok kosak berjangok nok tubik daripado rumoh pun sunat kito pakai kain subek. Ha, dah. Kosak nok berjangok. Kerano berapo hadih yang amat banyok, yo kato. Padonyo, pado gapo? Pado sunat memakai kain subek ni lah. Ha, pado panggil dah. Padonyo pado sunat memakai kain subek ni. Dan warid pado hadih yang dhaif. Ha, hadih dhaif pun tak ado apo. Masalah fadailul a'mal. Barang siapo menunjukkan, ha, abang menunjukkan atau afdal, hadih dhaif mano? Ha, menunjuk date ke, date ke apo? Dah date pado hadih dhaif. Oleh barang, ha, jadi fa'il bagi huruf warid. Dan date, dan warid daripado hadih. Jadi datang daripado hadih yang dhaif lah. Tapi hadih dhaif pun tak ado apo. Kito buleh beramal dengan hadih dhaif tu. Oleh barang, mano barang, yang oleh barang yang menunjuk di atas afdal, besar serbe. Tapi besar-besar pun, yang nok jadi munasabah, เหมาะสม, jange jadi lebih-lebih. Kalu lah kito tengok ore besar, kain subek besar tak apo. Nampak dak? Ore besar, pakai kain besar, kain subek besar tak apo. Kade-kade hok nu, hok demo nu. Hok Afgan, hok Afgan deh, ataupun Afrika hok nu. Kain subek besar-besar. Kerano pade ngan dio, dio ore besar gitu. Jadi wi pade-pade. Jange wi sabar punoh muruah. Jange demo kato, ai, kesok doh ko. Dio tu kesok. Jange wi jadi demo tengok jadi aib gitu. Jange wi napok kato jatuh muruah. Wak molek dah. Kito amal wi napok molek, ore bilang buleh terimo gitu. Barang yang menunjuk di atas afdal besar serbe. Dan sekironyo didobek panjenyo panje kain serbe dan besarnyo besar serbe. Sekiro mano sunat, abang sekironyo didobekkan panjenyo panje serbe dan lebarnyo. Lebar ni sepanje ni panje ยาว, lebar ni กว้าง deh. Dan lebarnyo lebar kain subek dengan barang yang layok dengan ore yang memakainyo, makai kain subek. Pada adat, pada masonyo. Pada adat, pada adat dio ni. Dan pada maso dio. Napok dak? Tengok layok ah. Pakai napok layok ah. Napok molek eh. Buke napok ko teruk eh. Ha, jange napok bek tu lah. Wi napok tu. Napok pado layok eh. Ore panggil เหมาะสม ataupun คู่ควร, napok melio, napok jangok, napok naik singo, ha, gitu. Jange napok kato, ha, mai demo tu leh. Mai demo tu leh. Napok dak? Ha, dah. Jange napok tu supayo jadi, jange napok jadi napok kesok eh. Wak molek ke, neh. Jadi bilo kito wak napok molek ke, budok-budok jadi ikuti jugo, jadi ikuti neh. Habih deh. Ha, neh. Layak dengan orang yang memakainyo pada adat dan pada masonyo, pada adat zame tu, dan pada maso ore pakai serbe mano maso tu. Nah, adat rese di situ dan ในสมัยนั้น pada maso tu. Maka jika dilebihkan atas, nyo tu dio tak rojok tu. Maka jika dilebih atas yang tersebut, atas apo? Atas barang yang layak dengan orang memakainyo. Jadi tak layak dah. Jadi lebih pada layak dah. Bilo lebih tu, tak napok molek lah. Dio mau tak lebih, ha, lebih ni. Ha, dah. Jadi lebih tu tak jadi layak lah. Tak jadi bo molek tu jadi lebih. Lebih tu jadi kure. Kure pun jadi kure lagi dah. Jadi bo molek wi pade-pade. Maka jika dilebih atas yang tersebut, atas barang yang layak dengan orang pakainyo pada adat dan pada maso. Nah, makruh ia, ia apo? Ia dilebih dah. Makruh lah, duk martabat makruh. Pah wak apo makruh? Napok dak? Kace wak apo, wak mano ke makruh? Wak ni dapat pahalo sunat gitu. Bilo kito wak letih, jange wak letih free gitu lah. Wak apo tu tak leh pahalo. Wak tu jadi letih. Tak ado pasal. Supo masalah gapo? Banyok ore poso tak ado buleh po. Ha tu. Tak ado pedoh lah tu. Banyok ore jago male tapi buleh letih. Buleh mengatuk. Tak ado pasal wak molek. Nak wak, wak molek. Nah, itu. Ha, wak hari jadi pahalo. Pade dengan wak, pade dengan letih. Dan carik muruah. Ha, bigak tu. Ha, ni mano tak ni masalah gapo? Bilo tak ore panggil lebih pada adat. Adapun buke pada adat, adapun buke pada maso. Ha, ni. Buke adat dio. Dan carik muruah yang fakeh. Mano ore alim lah. Maka carik muruah yang fakeh dengan memakai serba anak pasar. Anak pasar ni, mano ore keda-keda. Pak ore keda-keda yo niam. Keda-keda ni yo panggil ไฮโซ. Napok dak? Yo peseng ไฮโซ, yo pakai peseng, apo panggil apo namo? Ha, yo peseng ไฮโซ, yo peseng apo? Handsome. Handsome. Ha, yo peseng ไฮโซ lah. Handsome. Ha, dah ore keda-keda dio pakai niam. Nah, lepah tu kito ore ulamo fiqah ni. Ore alim gi pakai hok demo tu tak belagu, ore panggil. Bilo tak belagu tu makruh. Ha, neh. Tapi nak kato belagu tak belagu tu, yo payoh jugo jange. Lepah tu zame kito keno tengok jugo zame-zame kito. Lepah tu nak hukum kato belagu tak belagu tu, sapo hukum? Jange kito baco kito hukum tepak air ko dulu. Keno tanyo. Dale kitab balah ni, lepah kito tengok tepak teh, balah ni ke dok. Ha, dale kitab tu tak ado apo lah. Tapi nak hukum kato belagu tak belagu deh. Kade lah ni tepak-tepak kito kade-kade yo samo yo. Pakai peseng ni belako, yo jua keda. Keda tu kalu jua kain serbe, dio semeh ni belako yo. Deh. Lepah tu nak hukum kato belagu tak belagu. Dale kitab dio ado ni ore fakeh, ni ore anak pasar, ore keda, ore keda ni ore ไฮโซ, ha, deh. Ha, ni ore ulama. Lepah tu nak pakai ore, sebab kito ado ulama ni ore akhirat misalnyo deh. Ore pasar ni pun ahli-ahli nego, ahli dunio, ha, deh. Mako ore panggil sebab ore Arab yo pakai bek ni belako. Tapi ore Arab yo sepeseng tu yo deh. Ha, kalu Pakistan ni pakai ชุด tu yo. Ado dio. Mano suti negeri dio, yo pakai bek tu. Ore jate deh. Tapi hok ni yo kito ado, yo keno tengok lah. Hok ni ulama, ha, ni. Ha, nak pakai ore peseng puok nak Turki, ha, payoh jugo deh. Kito nak tok deh. Lepah tu kito mai hukum. Hukum jadi, ha, jange gaduh. Yo payoh jugo yo nak kiro tu. Kito baco kitab tak apo. Mari duk puak, puak, puak ko tu yo keno kiro pulo. Deh. Buke kato tak mau kato, tapi kiro dulu. Nak hukum deh. Dale kitab tak ado payoh. Nak guno ko luar dio keno kiro pulo. Ha, deh. Yo, keno kiro pulo. Kade keno tanyo pulo. Kito napok bek ni. Keno ke dok? Tanyo gitu. Keno tanyo demo lain deh. Ado pandai. Kito napok lah ni keno ke dok pendapat kito. Ha, deh. Kito ore baru, kito ore mengaji. Oh, ni deh. Oh, ado virus, abang, viral ni gapo. Ha, deh. Ado jugo di situ deh. Ha. Allahu Akbar. Dak apo dah. Gapo lagi? Ha, dengan barang yang dibisikan tu. Dan cari muruah yang pakai dengan makan serbe anok pasa. Ha, anok pasa ni makno tu ore keda-keda lah. Yang tiado layok dengan tu. Makno tu belano. Makno tu serbe anok pasa tu, yang tiado layok dengan dio, dengan yang pakai tu. Ha, kalu yo tak layok, yo bese lain-lain deh. Ha, kalu kito tu ore pakai ni. Dio ore ado, yo ore pasa, dio ore ไฮโซ. Pah nok pakai kain serbe bising. Ha, bising ulama tu. Tok leh. Ha, lebih leh kosak tak molek lagi. Oh, tu punoh. Tu punoh tok leh. Ha, kosak nok dio ore panggil ulama tu. Kosak tu punoh tu. Ha, deh. Yo tok leh bala tu tu. Pah kito pakai kain serbe kayo. Nok wi demo kito, kito ore kayo, kito ore ไฮโซ jugo. Ha, tu pun fasik di niat tu. Niat dio fasik tu. Niat punoh tu. Niat tak bejuh. Yang tiado layok dengan dio, kito pakai ni, kito sunnah hari tu. Pah tu nok ambik kelebihe. Ha, pah tu pakai-pakai wi pade dengan kito. Dan akasnyo, akas bagi yang tersebut sani. Belano termaksud sani. Sani, ore pakai kain serbe anok pasa. Hok akasnyo, jadi cari muruah anok pasa. Memakai kain serbe. Nah, kain serbe apo? Kain serbe yang pakai. Tok leh. Dio muruah. Jadi yo. Jadi kalu kito hok bising demo tu, ba nok pakai hok ni, demo kato ore alim selalu doh. Kalu hok ni ni, apo nok ore pandai ore keda. Kito pakai bising tu ore panggil puok bisnes. Bisnes, puok doh. Puok ไฮโซ, puok keda, puok tu selalu doh. Nah, jadi bising tu jadi berlain ni deh. Ha, pah tu tak layok ngan tak layok, keno tengok pun doh. Kalu layok belako, kito semeh belako. Tak ado apo lah doh tepak kito deh. Tepak kito lah noh. Yo semeh jo ke. Piyoh-piyoh tu pakai hok tu lah belako. Kain serbe pakai bek tu belako. Baju tu pun dio pakai bek tu belako. Tiado layok dengan dio dan akasnyo. Kata pelik-pelik ni. Lah ni dio mau jual tu, tu luar-luar pulok. Tengoklah pakai payoh jadi wi pade ngan kito ni. Napok pecang telajak-telajak ni. Tak belagu ke. Tengok pulok. Yang tiado layok dengan dio. Dan akasnyo, akas bagi masalah yang tersebut. Jadi masalah ni, cari muruah yang anok pasa. Pakai serbe ore pakai. Jadi cari muruah jugolah. Ha, buke naik kelah doh, cari muruah. Dan seumpamonyo serban itu segalo pakaie. Dan seumpamonyo serban itu. Makno serban ni yo bada pado nyo tu doh. Dan seumpamo serban itu, seolah itulah. Supo ngan serbe jugo pado pihok, kalu kito tu tak belagu tu, jadi cari muruah. Lagi pulo hukum dio makruh. Ha, hok tu makno masalah serbe. Segalo pakaie. Pakaie supo jugo. Ha, pakaie supo jugo. Kalu kito ore ulama, yo ado pakaie ulama dio. Kalu kito ore pasa, yo ado pakai pasa. Gitu. Kalulah kito tu ore pakai, kito pakai kepado pakai-pakai ore pasa, dan lagi pulo tak layok. Jadi makruh, jatuh muruah. Pah tu ore awe ni pakai kain serbe, tak leh wak apo. Tapi nyo kosak jadi, nok wi demo kato kito ore kayo, nok wi kito jadi apo, jadi ulama, jange bala tu lah. Dan seumpamonyo serban itu segalo pakaie. Ha, sebab dio sunat ke. Ha, yo tak ado sunat tu, sunat berserbe. Manakalo kito berjango, ataupun kan manakalo kito kosak berjango, ataupun kosak nok gi semaye. Yo tak ado kait kato keno ulama sajo. Mako cari muruah yang pakai, ha, dengan memakai kain. Pakaie lah kain ni. Pakaie anok-anok pasa. Demikianlah Yakni demikianlah gapo? Demikianlah, yakni cari, seperti masalah cari mru'ah yang fakir dengan make kain anok posa tu. Akahnyo, akah bagi, demikianlah. Demikianlah. Akahnyo, akah bagi yang tersebut. Apo tersebut? Sakni. Makno ore fakir pakai kain anok pasa. Yakni akah gak anok pasa memakai pakaian yang fakir. Gitu. Jadi cari mru'ah jugo. Keno jago jugo pakaian kain serumbe ni pun deh. Deh. Yo kade-kade ore kito ni duk setaro mano, nok keno pakai bek mano. Nok pakai ikut se tok buleh jugo. Keno jago mru'ah. Tak apo kito. Tak apo kito kok mano. Mru'ah deh. Yo keno jago jugo. Demikian akan kato segalo hufaz. Dan kato segalo hufaz, kito kalu hufaz ni, si telok mano tu ore dulu panggil hafiz-hafiz ni. Segalo ore ingat hadis. Ado kito hafiz-hafiz ni, hafiz ingat Quran. Zame dulu ingat Quran yo biaso yo. Ingat Quran ni yo biaso yo. Nah, ore ulama, buleh kato tiap-tiap ulama ingat Quran. Gitu. Tapi payoh ko nok ingat Quran ni. Deh. Payoh. Kerano kito ni kade-kade duk dale cema. Maksiat tu banyok. Neh, maksiat tu banyok. Kato segalo hufaz, neh. Sebab tu buleh ingat Quran tu. Nah, 100 ore buleh empat ore. Kato segalo hufaz tiado tetap suatu pado panjang serbe. Hufaz ni makno tu ore ingat hadis. Ingat hadis ni makno tu ore ahli hadis. Lepah tu yo ingat hadis. Nok panggil hafiz-hafiz ni. Oh. Nah, banyok ingat hadis. Dah. Makno yo kato keno ulama yang banyok ingat hadis. Banyok setaro mano? Banyok deh. Deh. 10 hadis. Buke bek tu. Hufaz ni. Neh. Nok kato payoh jugo. Tak ado, cumo denga, cumo denga. Hok dok bek sengoti tu, wallahualam. Dio ado tak kure pado 100 hadis. Buke 100. 100 tu tak bile banyok. 100,000. Nok panggil hafiz, nok panggil hafiz ni. Hafiz Ibnu Hajar. Nok panggil ore ingat hafiz, ore ingat hadis ni. Quran ni dio pun tak kecek doh. Lepah tu ahli hadis lah ni, ahli hadis ni. Hafiz-hafiz ni. Ore ngaji hadis, ore ingat hadis. Oh, beratuh-ratuh, beratuh ribu. Ahli hadis lah dio nyo. Sehinggo dio ingat hadis beratuh. Ni. Lah ni tak tahu. Lah ni ahli hadis. Ni, ahli hadis. Tak tahu. Tak ingat semabuk. Kato segalo hufaz, tiado tetap suatu. Jadi. Pah hadis-hadis hok kito nok kito ingat apo, nok gode demo. Jadi. Hadis ni buleh gode. Ingat tu. Ingat untuk nok puk ore. Kato segalo hufaz, tiado tetap suatu. Tak ado tetap sesuatu pado suatu daripado hadis lah. Tak ado tetap ado. Yo ado tetap kato kain serbe Nabi panje banyok mano, tak ado. Menetapkan, tak ado. Kato serbe Nabi panje mano. Padahal dio ni ahli hadis doh. Ore ingat hadis beratuh-ratuh ribu. Nampak tak? Tiado tetap suatu pado panje serbe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lebarnyo, lebar serbe Nabi. Yo tak ado menetap jugo. Kato panje banyok mano, lebar banyok mano, dak. Tetapi kato Imam Nawawi, Imam Nawawi pun. Nah, mano tu dio setengoh daripado ahli hadis jugo. Walaupun dio Mahe dari segi fiqah pun. Kato Ime Nawawi, adolah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam satu serbe yang pendek, ado. Panjenyo ane hasto, dio kato. Tapi ni hasto, kalu hasto, hasto nung, hasto Arab. Hasto Arab nung. Dan satu serban yang panje ado jugo. Adolah iyo serban panje tu 12 hasto. Ha, doh. Pah kito nok paka lah mano? Paka hok supo dobek tadi. Hok layok denge kito. Kato Syekhuna, berkatolah oleh Syekhuna, ore yang make serbe itu haruh, ha, ni masalah eko pun doh. Ha, tu sakni masalah paka kain serbe. Ore yang make serbe itu haruh baginyo, bagi ore make serbe, ditaruh eko, ha, ado eko, eko serbe ni. Taruh pun buleh. Dan haruh meninggal akan dia, akan eko. Makno tu kito tak dok eko pun buleh. Ha, ore Ire napok. Ore Ire kain serbe dio, napok tak dok eko ni. Tak dok eko. Sebeloh ko Pakistan tu, yo ado eko. Ha, rumoh kito pun ado eko dak kito. Ko rumoh-rumoh kito ni. Dan haruh meninggal akan dio. Dan tiado makruh menaruhnyo eko. Dan meninggalnyo, meninggal eko buleh. Nok taruh eko buleh, nok meninggal makno tu. Kito mahu wi ado eko, susu eko, tak dok eko, tak dok apo. Tetapi warid pado menaruh eko itu beberapo hadis yang sahih dan yang hasan. Ado warid, ado date menunjuk kato menaruh eko ni. Makno kain serbe hok, pah tu yo ado eko. Ha, ado beberapo hadis yang sahih dan yang hasan. Kato Syekh Ibnu Hajar di gapo ni? Ha, diturunkan eko serban. Diturunkan, makno kalu kito wak eko, nok tok eko mano? Ha, lek belake ko, lek kane ko, lek kiri ko. Kato Syekh Ibnu Hajar, syekh-syekh sajo lah ni. Tak tahu lah. Kito ni, ya Allah. Alah. Payoh. Payoh nok kato. Jadi kito ni jadi keno mudoh nok mengaku alim padahal, alah. Hok ni abang jahil, ha, tu. Berat sikit tu. Tak tahu pun sekaro. Tapi dok beraso kato alim. Ha. Kalu abang jahil, jahil murakkab lah tu. Napok dok? Ore basit ni, ore jahil basit ni makno tu, dio tahu kato dio tak tahu. Adapun kalu lah kito tak tahu, tapi kito tahu kato tahu, ni sudoh ni. Nah, buke basit lah tu. Ha, tu dio. Mudoh mengaku. Nah, ngaji 4-5 tahun mengaku doh. Ha, dio naik tekok doh. Jijok palo tok guru doh. Ha, sudoh. Kato Syekh Ibn Hajar, diturunkan eko serbannyo. Payoh deh. Nok berkat ko mano? Ore panggil jijok palo tok guru doh. Tok guru deh, tok guru. Yang ngajar tadika, walaupun lani kito jadi babo, tu pun keno hormat lagi. Yo tok guru kito. Yang ngajar abata kito. Kato Syekh Ibn Hajar, diturunkan eko serban antaro duo belikat itu afdal daripado diturun akan dio eko atah pihok kane. Yo lek kane buleh. Ore panggil lek belake buleh, lek belake. Lek belake ni lah lek belake. Ha, tekok ni. Lek belake ni, lek belake ni pun buleh. Pah ni lek kane pun buleh. Ha, deh. Tapi ore panggil letok tu di antaro duo belikat deh. Ha, tu, lek belake tu. Hok tu terlebih afdal. Yo berkat-berkat ore dulu jame gitu. Yo toak tok guru. Yo gitu. Pesen derako tok guru. Ha, dak tak tahu. Daripado diturunkan dio pado pihok kane. Dan tiado ado dalil pado memilih diturunkan ekonyo pado pihok kiri. Dio kato tak dok dalil. Dalil kato, pah tu dio kato tak dok dalil. Pah tak leh wak lah, bid'ah lah. Ha, ulama tasawuf yo tok lek kiri. Ulama tasawuf. Ha, kerano panggil hati ado lek kiri. Ha, tak dok dalil dio kato. Ha, tapi hikmah dio ado. Ha, tak pakai hadis pun doh. Dio kato kok tu pun doh. Hikmah dio. Tapi hikmah ni buke dalil. Tapi hikmah ai panggil. Kato ni dia turun habih kato dia. Nah, dia kato dah, dan tiada ada dalil pada memilih diturun, makna dilepah ekornya serbe tu pada pihak kiri, tak ada. Dan suku ke barang yang waris panjang ekornya, ekor serbe. Empat jari, kada tu empat jari ya. Ha, kada tu empat jari. Nah, suku ekor. Kalau kita nak wak ekor, jangan wi pendek pada empat jari. Dan sebanyak-banyaknya, sebanyak-banyak ekor ni, sepanjang-panjang lah. Sehasta. Ha, kada tu kada sehasta. Tersebut dalam Nihayah. Sani Tuhfah ni, Nihayah dah. Haram panjangkan dia akan ekor serbe tu sebagai panjang yang keji, tak leh. Wak keji-keji tak leh lah, wak keji-keji. Nah, wak dah. Ha, tambah jadi keji. Kalau kita memanjangkan sehingga mengejikan. Ha, tu sapa kare. Ha, dah dia. Haram memanjangkan dia sebagai panjang yang keji. Dan sesunat mah, lepas tu ya kadang-kadang tengok tu guru, apa ya belik molek. Kita tengok dia. Ya kadang-kadang tu guru, ya belik tak molek. Ya kira gini. Ya kira molek dah tu. Setengah tu guru ya pandai belik. Kalau setengah ya belik lah anu ya tak molek. Gitu eh. Kalau kita kira suka baik kita ke. Saya tu kenali ya kita ni. Mana tu kadang-kadang orang ya tak ada. Ya ada พรสวรรค์ di segi mengaji, dak belik serbe tu kadang-kadang. Ya belik tak molek. Kadang-kadang orang belik molek belana, ngaji tak leh li. Nampak dak? Ya, kadang-kadang ya belik tak molek. Pas kita kadang-kadang kita tengok orang ni tak molek tu. Molek belana kita tengok molek tu. Orang ni kita ambil segini, orang ni kita ambil segini, tak gitu. Ha, tu molek belana. Habih kato deh. Panjang yang keji tak leh. Dan sunat makai bau-bau eh. Sunat pakai bau eh lah. Bau, hok bau sedap, bau. Hok bau eh, itulah kato bau eh ni bau. Hok biasa bau-bau sedap. Jangan bau tu jadi bau pening palo orang jangan. Kita sore bau sedap, orang lain kan pening palo jangan apa tu. Kelek bakal gi beli ubat belaka geno. Pening palo lah ai bau dia. Dan sunat memakai bau-bau eh. Nah, dia pakai bau eh hok molek. Kita beli-beli gapo kalau kita kira. Beli baju ga mahal. Kain ga mahal. Kain pakai tu, bau eh kita nak pakai ke sunat ke, ambik pahala ke. Mana tak mahal pun tak ada apa, tapi payahlah. Kalau tak mahal tu bau sedap. Gitu. Ha, golek-golek ya tak mahal ke, pening pala. Jadi pakai molek. Pakai-pakai pun jadi bau molek. Jangan mudarat asal lagi tu eh. Kita wi jadi manfaat agak. Kita gi mai ada sore. Allah, ya pakai bau sedap. Lebih pada orang tino, Allah, pergi tangan tu. Pergi tangan. Mari jauh lagi bau sedap. Deh, pek tu. Mana dah? Dan di habih tu hari Jumaat ni. Ha, dan sunat makai bawang ni kembali pada nu lagi ya. Nah, tu. Ya, mula-mula gapo? Mandi Jumaat eh. Sunat mandi Jumaat. Maka sunat mandi Jumaat dia nu. Ha, mandi Jumaat. Nah, sunat hari Jumaat ni, hari Jumaat, sunat hari Jumaat. Lepas tu gapo dah sunat makai bawang. Dan dicukur, sunat dicukur atau pada makai tak dekat. Dan sunat dicukur bulu ari-ari, ha, tu dia. Cukur bulu ari-ari tu. Ha, cukur. Hari Jumaat dan dicabut bulu ketiak, ha, tu. Sakit juga dak. Panggil bulu ketiak ni panggil cabut. Ha, dan mengidam misai. Mengadam, apa panggil ni? Apa panggil, apa cakap ni? Misai, misai, mengande, kita tu mengande deh. Mengadam misai. Mana guting lah, guting misai tu. Jangan misai tu katuk di mulut deh. Ha, ya, mengande. Mengande misai. Dan bersugi, dan sunat bersugi. Ha, tu dio. Dan dihilangkan segalo daki-daki. Oh, tu dio. Sunat jugo kito mi hile daki-daki. Nah, kito nok gi jemaah ni ke, nok berhipun nge ore ni ke. Dan segalo bau-bau yang keji-keji. Sunat kito mi hile. Ha, deh. Dan tiado sunat selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkalo mencium bau. Yakni selawat ni, hari Jemaah ni, yo sunat semato. Nampak dok? Lek male, amale selawat, lek tengoh selawat. Tapi selawat, ore panggil selawat ketiko nok sium minyok bau dio tak ado sunat. Tapi semato-mato diri selawat tu, yo ado tutup belako. Hari Jemaah, male Jemaah tu. Kato buke salah satu daripado sunat supo kito nok make. Sunat bismillah. Bilo kito bau, sunat kito selawat ado. Di selawat tu sunat semato. Ha, bagi. Buke dieloknyo iyo, ha, dio. Iyo mengucap istighfar. Nah, buke dieloknyo iyo sore. Iyo sore tu mengucap istighfar tatkalo menciumnyo, menciumkan bau dio. Nah, makno istighfar. Ha, gino munasabah nge istighfar. Kerano kito ado satunyo bendo tu bau sedap. Bendo yang cok nafsu. Teko tu kito terlupo denge Tuhe. Ha, sebab tu kito istighfar tu. Ha, deh. Seperti berkato Syaikhuna. Oh, tu dio. Yo kato ni, seperti kato ni lah, segio eloknyo mengucap istighfar tatkalo menciumnyo. Seperti berkato Syaikhuna. Syaikhuna di sini yo kato sapo? Imam Rafi'i dan Imam Nawawi. Hai, kok mano? Kalu kito Syaikhon. Syaikhon. Syaikhuna ni, wallahu a'lam lah. Kalu Syaikhon ni pado fiqah keno kepado Imam Rafi'i dan Imam Nawawi. Ha, ni Syaikhuna ni tak tahu. Ado demo wak ni, Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Tapi Syaikhuna yo sore je. Seperti berkato Syaikhuna, wallahu a'lam. Dan sunat mengerat kuku. Ha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.